tervist, minu nimi on Tanel Jaakas. Räägiksin nüüd natuke sellisest asjast nagu ROS. Miks ma sellest räägin? Et kuna robotitehnikaga veidike pikemalt tegutsete, mitte ainult tööstuslike robotitega, siis te kuulete õige pea sellist asjast. Ja te kuulete sellest igasuguseid huvitavaid jutte. Ja hakkame siis pihta. Esimene asi, et mis on ROS ja milleks seda vaja on? Ja ütleme, et teil on loodud mingi oma äpp, mis ütleme, et teil on mingi oma projekt robotika jaoks ja teil on mingi oma äpp või mingi programm, millega te saate näiteks juhtida mingit robotit või öelda mingile robotile, et näiteks, et võta pakk sealt, vii sinna. Nii. Aga kui me nüüd edasi läheme, siis on meil ütleme, mingid mootorid, mootorikontrollerid, akud, kaamerad, ütleme, et siin on mingi Raspberry Pi ja kõik veel selline huvitav hunnik asju. Ja nüüd ongi, et sageli on probleem, et kuidas sellest teie äpist kogu see info jõuab siis lõpuks sensoriteni, mootoriteni, manipulaatoriteni. Ja siin ongi selline asi, et alati ei pea ise kõike nullist ehitama hakkama. Et siin aastakümnete vältel on loodud selline huvitav asi nagu Robot Operating System. Ja seda kutsutakse middleware'iks ehk vahevaraks. Ehk siis ta on vahevara, et selle sinu loodud programmi ja tegeliku roboti vahel. Ja millega siis ROS tegeleb, et sensoritest info kogumine, töötlemine, roboti asendikontroll, liikumistrajektooride planeerimine, pilditöötlus, käiturite juhtimine, nii edasi, nii edasi. Ja kui me nüüd võtame siin struktuuri, et siis kõige lihtsam on selline struktuur, kus ROS on installeeritud ühe arvuti peale, et see arvuti võib olla näiteks ütleme Raspberry Pi, Jetson Nano, mõni teine väike selline kantav platvorm ja et ta koosneb sellistest hulgast väikestest programmikestest, mis jooksevad täiesti paralleelselt üksteisega. Et üks on ROS Master, et siis põhimõtteliselt ROS Master tegeleb sellega, et ta registreerib need ROS nõudid ära. Iga nõud on ka tegelikult väike omaette programm, mis täidab mingit konkreetset ülesannet. Ja siis kutsutakse nagu ROS topikud, ehk siis message'id, millega need nõudid omavahel suhtlevad. Kui meil on mingi nõud, mis loeb meil joysticku infot, siis joystickust välja minev info näiteks läheb mootorikontrollerisse. Nii palju edasi, nii palju tagasi, nii palju paremale, nii palju vasakule. Ja teine asi, mis on ROS-i juures on tore, et ütleme, et ROS võib olla, siis ta ei pea olema ühes masinas, et ta võib olla täielikult pilves, et meil võib olla üks masin, meil võib olla 10 masinat, et siin on näiteks üks näide, kus üks osa ROS-ist on näiteks Raspberry Pi peal, teine on laptopis. Side toimub üle tavalise näiteks ütleme Wi-Fi või üle interneti, et vahet pole kus kohast vahepeal hulgast. Ja see võimaldab meil sellist asja, et me saame väga lihtsale robotile lisada näiteks ütleme selle videotöötluse või mingi väga suurt jõudlust nõudva toimingu. Ja ütleme struktuur, enne ma rääkisingi sellest struktuurist, et eks siis ROS nõud on konkreetselt ülesannet täitev programm ja neid koodi võib kirjutada nii siis kui Pythonis, et need kaks on täiesti ilusti toetatud ja tavaliselt on, et kui natuke otsida, siis ei saa päris suvaliselt kirjutada, et ehk siis, et selleks, et ROS selle programmi ära tunneks enda omana, siis seal on kindel siuke mall või alus on vajalik. Ja ROS töötab väga erinevatel operatsioonisüsteemidel, et siin on, võime välja tuua Linuxi, et eriti just Ubuntu, ma olen ka teiste peal seda tööle saanud, aga Ubuntu on siis out of the box täiesti toetatud. Windows 10, MacOS, siis on kõikvõimalikel mikrokontrolleri platvormidel, et viimasel ajal väga populaarne on Arduino platvorm, millega tavaliselt tehaksegi niimoodi, et Linuxi platvormil on see nii-öelda põhiandmetöötlus, aga siis Arduino peal on, või ütleme mikrokontrolleri peal on selline kiiret reageerimist nõudev, ütleme, et mingi rattaencoderite impulsside lugemine ja muu sarnane. Nii, ja nüüd me jõuame siin siukse huvitav asjani nagu näited. Mul on üks väike näide on ka kaasas, mille ma siin mingi hetk tagasi ehitasin. Ma panen ta esialgu käima, et siin selle ülespuutimine võtab võib-olla veidikene aega. Nii. Tegemist ei ole just väga võimsa arvutusplatvormiga, et Raspberry Pi 3 mingi vanem versioon.
saame siis seda siin ilusasti juhtida ja näidata, et kuidas ütleme, et üks Rossi robot tegelikkuses töötab niimoodi. Nii, jätkame siin oma ettekandega, et lasta siis, anname natuke aega robotile käivitada ja siin on mõned näited siis päris elus reaalselt kasutatavatest seadmetest, mis on mõeldud siis ütleme Rossi peal jooksma. Et üks esimesi selliseid edukaid tööstuslikke näiteid, see on aastaid tagasi oli sellise suure Jaapani firma nagu Yaskawa poolt toodetud sellised universaalrobotid, mis olid mõeldud lennukite värvimiseks ja värvieelseks puhastamiseks. Põhimõtteliselt oli liivapaberi ketas oli küljes ja ta lihtsalt puhastas lennukeid. Et lennuk on sellise küllaltki keerulise kuluga, et kõigepealt ta lases skaneeris lennuki sisse ja siis käis see liivapaberi küle ning hiljem ka värvis. Siis on nagu väga palju on tehtud Rossi baasil kõikvõimalikke mobiilseid roboteid, mis on mõeldud mingi, ütleme, et kas siis mingi turvamiseks, mõõtmiseks, mõõdistamiseks, laoroboteid, manipulaatoreid, näiteks ABB on lisanud kõigile oma toodetavatele robotitele, siis ütleme, need Rossi teegid ja driverid juurde. Ja teised tulevad järgi, ehk siis, et Ross on arenemas. Ühesõnaga, nüüd on välja, sellest aastast tuleb välja või on juba väljas, on Ross 2, mis on siis suunatud rohkem tööstusele, ehk siis ta on paremini ühilduv tööstussüsteemidega, ta on turvalisem. Niimoodi, ja siin on mõned väiksed eeldused, et ütleme, et siin mingit Rossiga tegeleda, et kui need eeldused on täidetud, siis pole suurt probleemi. Esimene asi on, et Ross on siiamaani suures osas Linuxi põhine, et ehk siis altteadmised Linuxist ja käsurida ei tohiks ära ehmatada. Siis väga oleks vaja altteadmised robootikast. Et kuigi, ütleme, Rossis on väga palju asju teie eest ära lahendatud, ikkagi võiks enam-vähem teada, et kompleksarvudest, maatriksarvutustest, robotikenemaatikast, et aru saada, et mida seal ette antakse. Et siin Madis on teile vist on rääkinud sellistest toledatest asjadest nagu pataljonid, et Rossis on see üks põhiline vahend siis roboti, ütleme, et erinevate osade asendite määramisel. Et see on siis sellepärast, et osades kohtades kasutatakse tõesti, et inimene saab anda nagu Euleri süsteemis, ehk siis nii-öelda konkreetsete nurkadena, et ütleme, et pitch, yaw ja roll, et inglise keeles. Aga kui läheb nagu Rossi sisemiseks arvutamiseks, siis on ainult kvaterniooridega. Et programmeerimisoskus sobib nii C++ kui Python, altteadmised elektroonikast, kuna ütleme, et kui te näiteks ehitate süsteemi nullist üles, siis on, ütleme, et ikkagi küllaltki palju on vaja nagu tootekolbi käes hoida ja ikkagi asju ise teha. Ja muidugi kõrgtase guugeldamises. Nii, loodame, et nüüd on see robot on jõudnud oma puutimisega nii kaugele, et me saame selle siin käima panna. Nii, nagu ma ennem ütlesin, et Ross jookseb väga hästi Raspberry Pi peal, et siin ongi selline väike robot, millel on 2 alalisolu mootorit. Siin on 2 encoderit. Tema ajuks on Raspberry Pi miniarvuti, siis siin on veel mootorikontroller, paar Arduinot, sensorinfo ja servode juhtimiseks. Ja et esimene asi, et meil on vaja sisse logida sellest Raspberry'sse. See käib täiesti tavaliselt üle SSH. Niimoodi vaatame, kuidas meil õnnestub siin see. Mõlemad on ennast sisse. Väga hea. Nii. Nii, see võib natuke aega võtta, et kuna Raspberry Pi ei ole, ütleme, et ta ei ole kuulus oma suure kiiruse poolest, eriti kui tal on nagu hulk asju peale pandud. See võib siin natukene aega võtta. Ja vahetevahel juhtub, et esimese korraga
ei pruugigi ta sinna tööle saada, et kuna siia on installeeritud väga palju asju ja siin niimoodi. Tulebki teha väike restart kogu süsteemile. Niimoodi. Selliste reaalsete süsteemidega ongi siin, ütleme, et näete selline väike oht. Et reaalsuses võtavad nagu toimingud natuke rohkem aega, et kui te tahate näiteks ise ROS-iga tegelema hakata, siis no ütleme, et võtke alguses natuke aega. Et sellest arusaamine võtab veidike aega, aga samas jälle, kui te juba asjad juba käima saate, siis on sellega võimalik teha vägagi lahedaid asju. Niimoodi vaatame, kuidas meil siin internetiühendusega on. Jah, sest et kogu see ühendus käib siin üle interneti. Niimoodi. Praegu see võtab ennast alles siin käima. Tekkis meil siin mitte veel. Kes ei ole varem selle kokku muuta. Tundub, et talle tuleb nagu rohkem aega anda, et ta siin saab ilusti ennast käima tõmmata. Siin see. Praegu ongi, et miks ma siin ainult käsurealt toimetan, et Raspberry on sellise, et eriti varajane kolmas versioon on sellise küllaltki nõrga protsessoriga ja praegusel juhtumil on selline, et kogu see ilus graafika võtab kohutavalt palju ressurssi. Ja nii, mis ma nüüd teen, et ma kõigepealt workspace'i, et ehk siis ütleme, et seal on mingi konkreetne kataloog, mida kutsutakse workspace'iks. Nii, siis järgmine asi, ma pean laadima kõik need nii-öelda need algseadet, siin on eraldi setup file. Niimoodi. Kui on valmis see toode, siis saab muidugi integreerida selle kõik. Jaa, selle saab kõik, aga seda ei ole nagu mõtet teha, nagu, et kuna ma, see on ütleme, et siin on nii palju on vaja veel arendada ja teha. Nii. Ja nüüd me võime siis teha sellise asja, et me võime panna siin käivitada launch file'i, et ehk siis nagu ma enne ütlesin, et ROS on hulk eraldiseisvaid väikseid programmikesi, mis siis käivitatakse nagu, ütleme, et spetsiaalsete launch file'idega. Ja antud juhtumil siis siin on nagu näha nii-öelda see ROS-i konsool, et siin mis kõikvõimalikud eraldi need nii-öelda need node'id või siis need alamprogrammid käivitatakse. Ja näiteks antud juhtumil selleks, et see väike robot saaks töötada, on meil sellised programmid nagu esiteks üks programm, mis võtab mootori kontrolleritest tagasiside, või mitte mootori kontrolleritest, vaid encoderitest. Ühesõnaga, et ta teeb kindlaks, kus kohas robot asub. Nii. Siis selle järgi arvutatakse välja roboti asendimaatriks. Järgmine asi, mida te siin peal näete kiiresti ringi käimas, see on laserskänner. Tegemist on põhimõtteliselt lidariga, mehaanilise lidariga, mille kaudu robot saab enda ümbritseva pildi. Kogu see ümbritsev pilt ja ütleme nende encoderite info joostakse kokku sellisesse alamprogrammi, mida kutsutakse navigation stack.
ehk siis navigatsiooniprogrammiks. Ja lõppude lõpuks siis ütleme, et kogu see info siis jookseb edasi mootorikontrollerisse, kus antakse konkreetselt mootorite kiirused ette ning siin on veel sellised väiksed lisaprogrammid näiteks haaratsi kontrollimiseks ja muuks sarnaseks. Niimoodi. Vaatame, siin on mingi asi on, mis talle ei ole meeldinud. Paneme ta korra seisma ja käivitume uuesti. Nüüd teine käivitus peaks olema oluliselt kiirem. Nii. Ja nagu ma enne ütlesin, et Rossi puhul on tegemist vahevaraga, ehk siis middleware'iga, siis et Rossis endas ei ole just eriti palju, ütleme, selliseid kõrgema taseme juhtimise programme. Aga tal on küllaltki palju erinevaid tööriistu siis selle nii-öelda süsteemi kontrollimiseks. Ja nüüd on siis selline asi, et mul on käivitatud seal Raspberry Pi peal on käivitatud ROS Master koos hulga nõudidega ja ma käivitan siin selles samas Windowsi arvutis, mis mul on. Ma käivitan virtuaalkeskkonnas siis ütleme ka ROS-i ja siin ma käivitan sellise huvitava programmi nagu RVis, mis on ütleme, et siis ROS Visualization Manager, et selle kaudu saab põhimõtteliselt visualiseerida kõike, et ütleme, et kogu infot, mis on sellel nii-öelda ROS-i süsteemist tuleb. Samamoodi on siin ka, et kuigi see jookseb Windows 10 all, on samamoodi kõik asi käsureal. Et esialgu tundub see väga pohmakas ja selline nii-öelda, kuidas öelda, ebameeldiv, aga samas et see on oluliselt kiirem. Nii, ja nüüd avame siin konfiguratsiooni faili niimoodi ja käivitame. Niimoodi. Ehk siis, mis me siin praegu näeme, et siin kõrval on meil näha selle ruumi laserskaneeri, see punane joon on siis ütleme nii-öelda laserskanneri mõõtmised. Laserskänner tegelikult on ta põhimõtteliselt lihtne laser kaugusmõõtja, mida keerutatakse ümber oma teljaringi ja mis võtab järjest nii-öelda kauguseid ja tekitab sellise kauguste maatriksi. Ja kui me nüüd siin nii-öelda natuke ringi liigutame, siis me nii-öelda näeme, et see tegelikult ruumis on õigel kõigusel. Robot ise on siin, need teljestikud, et ehk siis siin on nagu roboti mitu erinevat kohta. Et kõigepealt on see koht, kus robot käivitati, et siin on X, Y, Z teljed, siis siin järgmised teljed on roboti enda geomeetriline keskpunkt ja laserskanneri keskpunkt, et kui ma tegelikult natuke viitsiksin, siis siia saaks tekitada ilusa 3D sellise roboti kujutlise. Siis järgmised huvitavad asjad on, meil siin näha on, siis ütleme, et see mustaga on märgitud roboti poolt tuvastatud objektid, et ta märgib need, siis on sellised huvitavad asjad nagu cost map'id, local cost map ja global cost map. Ja et see on nii-öelda no-go zone, et sinna minnes robot teab, et ta jääb kinni või läheb millegi vastu, ehk siis mustaga ja mingite teiste värvidega ära märgitud tsoonid, need on need, kuhu ta minna ei saa ja ei tohi. Näiteks kui ma siin mingi liigun, siis peaks olema siin ilusti näha, et minu jalad, selle üleval pool. Ma saan tekitada siia robotile sellise nii-öelda samamoodi, et siit ta teab, et siit ta läbi ei saa, et ta peab minema siit kuskilt vahelt. Ja kuidas siis see nii-öelda see basic navigatsioon käib, ongi just selline asi, et kui me näiteks anname robotile ette mingi koha, kuhu ta peab minema, ütleme näiteks, et mine siia, suunaga siis ütleme siia poole, siis see robot hakkab kohe liikuma ja ütleme, et kuidas autonoomne navigatsioon käib, on selline, et jagatakse kogu see saadaolev ruum, jagatakse väikseks ruudustikuks, igale ruudule antakse väärtus. Ja nüüd robot hakkab siis nii-öelda proovima oma nii-öelda, et simuleerima oma teed, et kas tal õnnestub jõuda ette antud sihtmärgini. Ehk siis, et ta hakkab nii-öelda servast minema, et nii, läks seinani.
sellele teele andis väärtus 0, see ei kõlba. Nii, järgmine tee, niimoodi, läks uuesti vastu seina, ei kõlba, niimoodi, hakkab niimoodi proovima niimoodi, et mingi teega ta jõuab niimoodi sihtmärgini, siis ta simuleerib edasi, et otsemad teed, niimoodi, ühesõnaga, et väiksema liikumiste arvuga teed saavad suurema väärtuse ja kõige suurema väärtuse saanud niimoodi rada valitakse. Ja samamoodi näiteks on selline asi, vaatame, kus kohas ma nüüd olen. Olen siin pool. Nii, paneme selle roboti siis liikuma vähe teisele poole. Niimoodi, anname talle siis hoopis siiapoole liikumissuuna. Ja näiteks on selline asi, et kui ma talle ette tulen, nii, nüüd ta peaks leidma, et see tee enam ei sobi, ja siis ta valib uue tee. Et antud juhtumil on ta küll siin keerutab küllaltki palju, et otsib nagu, ütleme siis oma teed, et praegusel juhtumil ei ole mitte selliseks, et kõige optimaalsem teevalik, vaid pigem on selline, et ta kinni ei jääks kuskile ja ennast läbi liigutakse, selline, ütleme, prussaka käitumismudel. Ja kui ma soovin, ma võin iga kell juhtimise üle võtta, et see on samamoodi, et ühesõnaga see tavaline joystick, et see saadab oma info järjekordsesse ROS node'i, kus see tõlgitakse siis mingiteks liikumisteks. Et see just see ROS-i võlu ongi, et samasse topikusse saavad postitada väga mitmed erinevad siis ütleme näed, programmid, täiturid, et meil võib olla siin näiteks ROS-i võib juhtida siis ütleme, et ma annan talle ette, et mine sellisele GPS-koordinaadile. Samal kui ma näen, et ta kuskil valesti hakkab liikuma, võin alati puldist juhtimise üle võtta. Kuskil eemal olevas arvutis võib olla mingi lisaprogramm, mis kontrollib siis, ütleme, et näiteks mingi OpenCV või millegi muu sarnasega kaamerast tulevat infot, vaatab, et kas seal midagi ees on. Et ma saan siin näiteks veel käsutada ka kõiki võimalikke muid täitureid. Ja ütleme jah, et see nüüd esialgu nagu olekski. Et selline väga siukene lühikene ülevaade ROS-ist. Et eks siis milleks ROS väga sobiv on, et ROS on väga sobiv just selliste mobiilsete robotite ehitamiseks. Aga samas jälle, ütleme need, et ROS-iga saab väga hästi ka ütleme, manipulaatoreid juhtida ja näiteks ongi, et üks väga hea näide on, siin on maailmas on vähemalt 2 firmat, mis teevad siis liikuvaid manipulaatoreid, ehk siis ütleme käru peale pandud robotkätt, mis on mõeldud ladudesse. Et robot sõidab näiteks laos ringi, tõstab seal mingit kaste, korvi, laob, korrastab ladusid, näiteks sellised asju on ROS-i peal tehtud. Ja näiteks, kui ma siin ennem tõin teile siin väikse näite, et sellest, et mis see ROS nagu endast kujutab, siis ka näiteks TalTechi autonoomne või see iseauto on tegelikult ROS-i baasil tehtud. Et nemad kasutavad sellist huvitavat asja nagu AutoWare. Et on osad inimesed, kes on siis ROS-i baasil on välja arendanud spetsiaalse, ütleme, isesõidukite juhtimise paketi, kus on kõik vajalik on olemas. Ja muidugi, et näiteks, et sellise isesõitu autoga ei saa sellist asja teha, et näiteks ütleme, et see robot hakkab siin nii-öelda keerutama või midagi muud tegema, et seal peab konkreetselt näiteks jälgima teed, et seal on väga konkreetsed siis ütleme nii-öelda turvasüsteemid, et kus kogu ümbrus kaardistatakse 3D lidaritega ja muu sarnane. Aga ma arvan, et see praegu nagu olekski kõik. Et kas kellelgi on küsimusi? Küsimus ei ole, siis? Et sellised süsteeme on jah siin nüüd viimasel ajal ehitatud ja Tanel on siin meie instituudi üks suuremaid huvilisi, kelle mobiilsete robotite. No ma siis suuremaid, aga see on mul niisugune poolest saadik, kobi poolest saadik tööd. No täpselt, et sa isegi kunagi osalenud Robotexil siin kätte. No päris mitu korda. Ja nii, et selles mõttes huvi on sul kindlasti olemas. No mis siin ROS-i kohta veel mainida seda, et ka nende meie
laborites olemasolevate vanade manipulaatorite kohta on olemas Rossi liidesed täitsa internetis saadaval ja need on täiesti olemas. Et see, et mingisugune tööstuslik manipulaator on tehtud päris ammu, üle 10 aasta tagasi või rohkem, ei tähenda seda, et seda ei saaks nagu kaasaegsel tasemel juhtida. Sel juhul paikneb see juhtimissüsteem ja tarkvara väljaspool selle roboti kontrollerit. Ja kui nüüd võtta see Mitsubishi Melfa vana RV1A robot, siis sellel on internetiport ja sealt kaudu on teda võimalik liidestada Rossiga. Internetist võib selliseid näiteid leida, kus Melfa robotid on liidestatud Rossiga. Samuti Yumi robot, millel on internetiport ja võimalik seal TCP/IP UDP protokolliga suhelda. Mingi muud tööstusautomaatika protokolli ja sealt kaudu siis ka seda neid näiteid internetist leiab, kus on Yumist päris palju Rossiga liidestatud. No siin on näiteks üks hea näide, et sageli on selline asi, et võib juhtuda, et te tahate teha sellist asja, mida nagu ABB ei ole algselt oma softis ette näinud. Et sa soovid panna, et võtta selle ABB robotkäpa ja panna selle, ütleme, mingi linktraktori alusel peale ja panna need kaks asja koos liikuma nagu ühtse süsteemina. Et siis tuleb kasutada kolmanda osapoole tarkvara. Ja põhimõtteliselt neid liideseid, mis seal ABB robotil on, võib-olla te olete seal näinud, millest on jutt käinud. Ethernet on üks põhiline liides, nii et Etherneti põhilised protokollid, nüüd mõned toetavad UDP-d ka, mõned enamus on TCP/IP toetusega vanemad. Mõlemad on tööstusautomaatika protokollidega luhted Etherneti peal. Ja siis on lisaks veel DeviceNet igasuguste väljundiseadmete liidestamiseks ja RS232 on ka täiesti olemas enamusel nendel manipulaatorite juhtimiseks. Nii et ma pean praegu lahkuma, et ma tänan teid tähelepanu eest. Väga huvitav on, aitäh!